Shalom, oras di kita sa loob na di debita maringanan. Hanggang ma asi do kolong nero kanya di mata na totong miyan di bagasan muluta di bagasan ay pason jana totong mangulang di bagasan hatani di mata. Hatani di mata na gabi si Pasimo si pengusaha surat di bagasan tikyon ima na tersurat di Jakobus 5 ayat 10b sungonom ma dilokot disi na margogo si tutudo taniang ni partikor molo dihaburju sadinay hujahon na margogo si tutudo taniang ni partikor molo dihaburjuhon di bagasan nguluta di partikyanon adong do zolma naso porosea di gogoni tania adong diri pudo boy mangulu alani gogo saping alani bisukna saping diadu hamoral diadu hagabiyo diadu hasangapu kalai dan tu mampedame nguluna jala ujungna tu kamatian salilin-lilin alai musi anong do jolma sayholan na martang yang karejuna alai dang uju mangula ulau dang dilului bisuk manang na nangolong marsiaja ope salah saya dilulului ma lulu marohana ay di dia do Tuhan ope kurang lingga hatani debata na mandok na margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuan boy talapati na perjolo mangulu di bagasan kolong manang na mangulu di bagasan hatani debata na paduahon ima burju mangula siudaon manang na dohot dalam pengertian lain dihangoluhon aha na ditanya konne makana adong hata na medokon orai labora bekerja dan berdoa dan molotu kita halak batak nama dokon di dokot do di horhot niang do satongan ulang nagami suku-suku di tadi bagasa tikyo di dokon naking namar gogo situtudo tangiang ni partiko nagami suku-suku ise do si partikor ini sudah disama si partikor jadi ise do si partikor ini alana holan tangiang ni si partikor do namar gogo soalnya suku dirita termasuk do kita John masih partikor ini tangiang ni si partikor do namar gogo molo dang mangulu di bagasan hati goran berarti dang mergogo tangiangna isi do si partigor halak si partigor na dirokon na disuhun ima jolma naung tinobus ni Jesus marihite mudar na durus di hau pinorsilang jala garis bawahi jala diulahon manang na dihangguluhon hatani debata alana gudang do zolma idokon Kristen hapi ngoluna dang toho sebagai anak Kristen manang na dang sesuai dohot sakat di debata tasuku jo diri tadi bagasa tikyo toho de hita anak partigor unang pola tabi ring zolma
Unang pola tarikuti sianu daw. Aray dirita todo ang si partiko. Dihita sa lukut na ruas ni debata na hinaulungan ni debata di bagasan ko ni Tuhan Yesus Kristus. Jalo ma Jesus di bagasan mudu ulahom ma lomo ni Luhana hango luhom ma hata na bajay dungi dapat tama alus ni taniyang dohot dalam pengertian lain molotan jalo Jesus di bagasan muluta jana taulahon lomo ni Luhana marguguma taniyang tay molo jolma nang majalo Jesus di bagasan muluna jana diulahon hata ni mata tutu mangulad yon pasti dengan sungguh-sungguh diulahon dengan segenap hati dan merem-merem alana nggak disadari diri na ise doa kaniro ise doa dosa kak di mata di bagasan kulitku di bagasan keluargaku di perkarijuaku di dia pihak dungi lehonon ni di matama na tabangido asimaruhani Tuhan paniduata di hita sa luhuk na di dia pihaitan wahai marinanan say ditabay Tuhan tama pasu-pasu dia lusima tang yang ta dapok ma na talului gabi akan na daula alay imot ma totong mahita mangul di bagasan hati horani jana hanguluhom ma hati horani jana totong ma marpakrimo na mangul di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Amen.